Praksalo BJP ni luajijakma bai Teliamura Duskini para kolok rwngnokni thungnokhlao kaisa lukuthum panda tongmani. A pandao manjaknani thangwi tongmani jorao no hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni malkhungo naharwi kainwi round guli tei grenade khitarjakmani koktwma patimung Teliamura bwkhaksteni Mereng Bazar amchaio. Tipra Mothani tini Duski o Bharatiya Janata Party Janajati Morcha ni kaisa program tongmani. O jaga o BJP rokni chini karjokorta rokno Tipra Mothani duskriti gunda bahini rok o Duski jagani mung tamo thangmo? Mas Bandar o Tipra Mothani candidate soho, candidate soho gunda bahini tubui silai guli kogwi obo hai khlaiwi chini somosto karjakorta rokno bo bibranto khlaiwi dukhu ma rikha, bubai kha, bwrwi chwrai kunu saimaliya hin yak rogo obo hai rok khlaiwi spot wngkha baiwi jotono bwrwi chwrai saimaya manjak hwnkhe bwrwi rokno bo rape se khaikhe obo hai poristiti khlaiwi Tipra Mothani gunda bahini candidate soho tini o jaga o gothona khlaikha, silai guli twi o jaga o ek round kokha. Bwskangni ADC chongbarino twi ADC ni dal bidal amchaio no khlaijagwi tongkha BJP ni luku kuthum panda. Abo hai kheno kwrak salo Teliamura Duskini para kolok rwngnokni thungnokhlao kaisa luku kuthum panda khlaijakmani. A pandao manjaknani bagwi thangwi tongmani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abai jorao no Teliamura ni Mereng Bazar o thangwi sogwi kha hinkhe no kisachuk samung sitra khlainai rok bai kainwi round guli tei grenade khitarjakmani koktwma. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha naimwthang bahini rok. Koksilchamungni yaksi Tipra Mothani phaising. A patimungno twi khoroksa BJP ni adong tamani saka khwnawi naidi lukurok tabuk. আমার নাম রথীন্দ্র দেববর্মা। আর আজকে আমরা একটা ওই দুস্কি বাজারের পাড়াকলক বিদ্যালয়ের প্রাঙ্গণে একটা আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর একটা প্রোগ্রাম আয়োজন করা হয়েছিল। সেখানে আমরা আরএস পাড়ার তিনটা বিসি নিয়ে আমরা সমস্ত কার্যকর্তা এবং সমস্ত আমাদের সাপোর্টের লোকজনদের নিয়ে আমরা এখানে রওনা হয়েছিল। তখন ত্রিপুরা মথার কিছু দুষ্কৃতীর লোকজন আমাদেরকে হঠাৎ মানে দুই রাউন্ড গুলি আর একটা গ্রেনেড আমাদের উপরে তারা চালিয়েছে। আমাদের দুর্ভাগ্য ভালো যে গ্রেনেডটা ফাটছে না। তো তারা জানে এডিসি এলাকাতে যে, মানে, আমরা যে এডিসি এলাকাতে সামনে নির্বাচনে আমরা 100% বিজেপি জয় দখল করবই করব। তা জানেওই তারা ওই, মানে, ওই যে আমরা এডিসি এলাকাতে আমরা বিজেপি জিতবো এই জানেওই তারা, মানে, আমাদেরকে আটকানোর চেষ্টা করেছিল, কিন্তু আটকাতে পারবে না। আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত যে এই তেপরা মথার দুষ্কৃতীর লোকজন, যে প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনের যে দুষ্কৃতীর লোকজন, তারা কখনো আটকাতে পারবে না আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সদস্য কার্যকর্তাদেরকে এবং সমস্ত ত্রিপুরাবাসী জনগণকে। এটা নমস্কার। কোন জাত হয়েছে ঘটনাটা? এটা লামপ্রাহাতি মেরেং বাজার। তো তোমরা কতটা গাড়ি আছিল নাকি বাইক টাইক দিয়ে যাইতেছিল? বাইক সহ, গাড়ি সহ, গাড়ি আসলো আমাদের কমসে কম 40-45টা, আর লোকজন হবে 200 থেকে 250 জন আমরা। আহত কতজন হয়েছে? আহত হয়েছিল 10-15 জন মতো। বন্দুকের আওয়াজ শুনে আমরা সকলে মানে বাধ্য হয়েছে যে, মানে ওখান থেকে তারা রওনা দিতে। কারোর চিনতে পারছো না তোমরা? চিনতে পেরেছি, তিনজনকে চিনতে পেরেছি আমরা। ঘটনাস্থলে কি পুলিশ আসছিল? ঘটনাস্থলে না। পুলিশ আসলো না? পুলিশ আসলো না। পরে গেছে নি পুলিশ? হ্যাঁ, পরে গেছে। ক্ষয়ক্ষতি কিচ্ছু হইছে? গাড়ি টাড়ি বা বাইক টাইক? হ্যাঁ, অনেকগুলি গাড়ি ভাঙচুর করছে তারা। তেপরা মথার ক্যাটারিং অনেক গাড়িগুলি ভাঙচুর করেছে তারা। Paithago patimungni tong kwchang kiphilmani yagulo luku kuthum pandao thangwi sogwi kha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandao sogwimani yagulo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha kok sanani thangwi saka, taklaini ADC chongbario BJP no hapango achuknai hinwi, abai hinwi no asolo teibo dal bidal koklam saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. মথার আর মাথা নেই ঠিক জায়গায়। আমাদের অনেক, আজকে অনেক লোক আসার চেষ্টা করেছে, কিন্তু তাদের আসতে দেওয়া হয়নি। সেখানে গাড়ির মধ্যে ঢিল ইত্যাদি ছোড়া হয়েছে। শুধু তাই নয়, ফায়ারিংও করা হয়েছে বন্ধুগণ। তার ফটো আমার কাছে এসছে। আমার মনে আছে, আমি যখন মেডিকেলে পড়তাম, আমার 70 দশকের কথা বলছি, বিহারের ইলেকশন কিরকম হতো আপনারা হয়তো বা জানেন না। আমার বন্ধু বান্ধবরা মাঝে মাঝে বলতো, "अरे बिहार में आए हो?" ये बिहार से थे हमारा उरांव जी, उनको मालूम है बहुत बढ़िया से बिहार का इलेक्शन कैसा होता था पहले। तो मेरा जो दोस्त है, ये लोग बोलते थे, আরে, ইলেকশন আ গয়া ক্যা? বলে, হ্যাঁ, হ্যাঁ, ইলেকশন আই গেল। আই গেল তো 10 বোরা বেচ দেনা। 10 বোরা, আমি জিজ্ঞেস করলাম, 10 বোরা মানে 10 বস্তা কি পাঠাতে? ওই হাতিয়ার পাঠাতে, দেশি হাতিয়ার। মানে যার যত বেশি হাতিয়ারের বস্তা পাঠানো যাবে, ইলেকশন তার জয়। তো এই যে একটা কালচার আমরা দেখতে পাচ্ছি, এখন তিপ্রা মথা সেটা এখন শুরু করেছে। Tipra Mothani duskriti gunda bahini rok o Duski jagani mung tamo khamo? Masbandar o Tipra Mothani candidate soho, candidate soho gunda bahini tubui silai guli kogwi ko obo hai khlaiwi chini somosto karjakorta rokno bo bibranto khlaiwi dukhu marikha, bubaikha. Aswk kwbang kuk lukurokno phai manjakmani mokolo klaikha. Yang tei khaksa phaising hinkhe aswk guli kokjakmani parimungno twi achaijak dalbidal swngmung. Teliamurani simi Hironmoni kokthum chini khorang. Gopinath জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে অক্ষয় তৃতীয়া special exciting offers. এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।